Alhamdulillah, sadhâjâ orèng Islam orèng sè takwa, sebab mereka mengamalkan amalan sè palèng tèngghi, mengamalkan amalan sè palèng afdol, palèng utama, èngghi ka'dinto mereka mengatakan, "La ilaha illallah." Ka'dinto amalan palèng tèngghi, lebbi tèngghi daripada sadhâjâ amalan-amalan sonnat sè laèn. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para seppo sadhâjâ, para tokoh masyarakat sè hadir, para hadirin, hadirat, hafizakumullahu ta'ala. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè kasempatan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bisa aghi-lèngghi, aghi-pangghi è dhâlem pertemuan sè insyaallah penuh barokah ka'dinto. Malar moghâ bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngana tarèma dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ponapa sè ampon bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ maos, molaè dhâri pembacaan ayat suci Al-Qur'an, pembacaan tahlil, pembacaan tasbih, pembacaan sholawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân malar moghâ tahlil ka'dinto èpadâpa'a dâ' errohna almarhum Muhammad Imron bin Yusuf, bân jhughân sadhâjâ bângaseppo-bângaseppo bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ singkat pamator, bhâdhân kaulâ è malem samangkèn bhâdhi madâpa'a bahwasanya alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto èparèngè kamolja'an sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat ngaghungè sadhâjâ amalan-amalan sè palèng saè, sadhâjâ amalan-amalan sè palèng afdol mongguna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa ka'dinto amalan-amalan sè palèng saè? Èngghi ka'dinto mengamalkan dhâbuwân "La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah". Ka'dinto merupakan amalan terbaik, ka'dinto merupakan dzikir terbaik, ka'dinto merupakan ibadah sè palèng baik, sè bahkan dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "In yantahu yughfar lakum ma qad salaf." Mon mereka mengatakan la ilaha illallah, maka sadhâjâna dhusa-dhusa sè èkalako, molaè dhâri bâlik, bahkan sampè' misalnya bâdâ orèng omor 70 taon, ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân musyrik, dhâlem kabâdâ'ân kafir, hanya gara-gara ngoca' la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ka'dinto bisa sadhâjâ dhusa-dhusana èlebbur sareng Ghustè Allah. Bân alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mengatakan la ilaha illallah ka'dinto bânnè karo sakalèyan du kalè, tapè bân arè mestè ta' leppas dhâri kata la ilaha illallah. Bân arè bisa lebbi dhâri 10 kalè bilâ teppa'an abhâjâng, bilâ teppa'an maca tahiyat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ka'dinto bânnè sakalèyan du kalè, bânnè du kalè tello kalè, tapè dâpa' polowan. È dhâlem saarè, è dhâlem bhâjâng ngetto', laèn manabi awirid, laèn manabi atahlilân, laèn manabi bâdâ papangghiyân-papangghiyân, laèn manabi ngèrèng pangajiyân-pangajiyân, ka'dinto sè èbâca èngghi tadâ' laèn la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mèlana ka'dinto amal sè palèng afdol, amal sè palèng saè, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè karonya dhâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ghâmpang mengatakan la ilaha illallah. Mèlana Dhâbuna para ulama, "Innalladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah." Orèng sè beriman dâ' Ghustè Allah, orèng sè bertakwa dâ' Ghustè Allah, ka'dinto ollè kabhâr bahagia dâri Ghustè Allah, molaè dâri dhunnya sampè' ghu'-lagghu' dâ' arè kiyamat, ghu'-lagghu' neng akhèrat. Ka'dinto dhâbuna para ulama. Mèlana èdhâbuwaghi sareng para ulama, sadhâjâna orèng sè anyama orèng Islam, sadhâjâna orèng sè Islam, ka'dinto merupakan orèng-orèng sè bertakwa dâ' Ghustè Allah. Sadhâjâ, sè alèm otabâ sè lo' alèm, sè ahli ibadah otabâ sè lo' ahli ibadah, ka'dinto ampon dâpa' dâ' dârâjhât muttaqin, ampon dâpa' dâ' dârâjhât ahli takwa. Sebab ponapa? Sebab mereka melakukan amalan terbaik, menjauhi dosa terburuk. Ka'dinto ta'rif dâri takwa. Takwa ka'dinto artèna melakukan amalan sè palèng bhâghus, sè palèng afdol, bân ajhâuwin amalan sè palèng jhubâ', sè palèng buruk. Alhamdulillah, sadhâjâ orèng Islam orèng sè takwa, sebab mereka mengamalkan amalan sè palèng tèngghi, mengamalkan amalan sè palèng afdol, palèng utama, èngghi ka'dinto mereka mengatakan, "La ilaha illallah." Ka'dinto amalan palèng tèngghi, lebbi tèngghi daripada sadhâjâ amalan-amalan sonnat sè laèn. Jhughân sadhâjâ orèng Islam ka'dinto jhughân menjadi orèng sè bertakwa, sebab aponapa? Ajhâuwin dhusa sè palèng rajâ. Ponapa dhusa sè palèng rajâ? Èngghi ka'dinto menyekutukan Ghustè Allah. Sadhâjâ orèng Islam lo' kèra syirik dâ' Ghustè Allah, lo' kèra ngoca' Pangèran bâdâ duwâ'. Sebab mon sampè' ngoca' Pangèran duwâ', bânnè Islam. Mèlana sadhâjâ orèng Islam ka'dinto telah melakukan amalan palèng afdol, telah menjauhi amalan sè palèng jhubâ', èngghi ka'dinto syirik. Mèlana sadhâjâ orèng Islam ka'dinto orèng sè penuh dengan takwa, orèng sè muttaqin, orèng sè semma' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna mereka ampon melakukan ibadah sè palèng bhâghus, bân jhughân menjauhi dhusa sè palèng jhubâ'. Nah, mèlana mon orèng Islam kadhâng ngalakonè dhusa nè'-kennè'an, èngghi nèka èngghi nè'-kennè'an, bâlessâna istighfar. Marè ngalakonè dhusa, istighfar. Marè lo' patè ajâgâ matana, istighfar. Lo' patè ajâgâ bhânta, istighfar. Tapè intina mereka walaupun mendatangi dhusa-dhusa sè nè'-kennè', intina mereka lo' bângal untuk melakukan dhusa sè palèng rajâ, èngghi ka'dinto syirik dâ' Ghustè Allah. Mèlana para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, ka'dinto kabanggaan bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dengan bâdâna tahlilan-tahlilan akadhi ka'dinto, berarti bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mengakui bahwasanya bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sedang melakukan amalan terbaik bân jhughân sedang menjauhi dosa terburuk, èngghi ka'dinto dengan melafalkan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Mèlana para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi, tadâ' polè sè bisa kita lakukan selain menambahkan rasa syukur kita dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab lakar ètakdirraghin dhâddhi orèng sè ghâmpang mengatakan kalimat tahlil, mengatakan kalimat tauhid, bân jhughân èpaghâmpang dhâddhi orèng sè ahlus sunnah wal jamaah. Ka'dinto kita ucapkan alhamdulillah. Dan bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, alhamdulillah jhughân èparèngè ghâmpang sareng Ghustè Allah untuk mengatakan alhamdulillah. Alhamdulillah ka'dinto kalimat syukur sè palèng tèngghi. Mèlana bâdân kaulâ mator ghellâ' partama kalè, orèng Islam ka'dinto ngamallaghin sadhâjâ amalan-amalan sè palèng afdol. Amalan-amalan sè palèng jhâgho ka'dinto èkalalap bi' orèng Islam, molaè dâri bâca'anna afdhaludz dzikri la ilaha illallah, kemudian afdhalul Qur'an, alhamdulillah. Alhamdulillah, bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ngamallaghin bhârâng sè dol-afdol sadhâjâ ka'dinto. Mèlana lo' kobâtèr manabi bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto lo' patè ngamallaghin amalan-amalan sè lo' patè afdol. Sebab la marè èghântè dengan amalan sè palèng bhâghus, amalan sè palèng otama. Mèlana hebat orèng Islam, mon dâ' dhunnya lo' patè tao, Mungkin sebagian dâri bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nganggep orèng palèng soghi ka'dinto orèng sè andi' dhunnya samiliar, orèng sè andi' dhunnya satriliun. Ka'dinto anggapan kita sementara bahwa orèng palèng soghi ka'dinto orèng andi' pèssè satriliun, samiliar. Tapè koca'na orèng sè andi' pèssè samiliar, orèng sè palèng soghi ka'dinto orèng sè andi' pèssè satriliun. Koca'na orèng sè andi' pèssè satriliun, ka'dinto orèng palèng soghi, orèng sè andi' pèssè è attassa satriliun. Orèng sè palèng soghi sè andi' tana molaè dâri bârâ' sampè' ka tèmor. Intina mon masalah dhunnya, ka'dinto tadâ' bâtessa. Tapè mon bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, ka'dinto alhamdulillah, mon bâgiyân dhunnya ollè bâtè bâgiyân bâ-mabâ, tapè mon bâgiyân akhèrat, ollèna ka'dinto ollè sè bâgiyân ghi-tèngghi, ollè sè bâgiyân dol-afdol. Afal Qur'an, yâ lo' afal Qur'an, tapè afal dâ' sorat sè palèng afdol. Ponapa ka'dinto? Sorat Al-Fatihah. Afal Qur'an, lo' afal Qur'an, tapè afal dâ' sorat sè palèng bhâghus. Ponapa ka'dinto? Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ka'dinto ayat-ayat sè ghu-jâghu sadhâjâ. Mèlana lo' heran manabi bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ lo' patè afal dâ' sorat Al-A'raf, ka'dinto èngghi lo' ghetton, sabâb bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ la afal dâ' bâgiyân Qul huwallahu ahad, bâgiyân Alhamdulillahi rabbil alamin. Mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ parlo cè' asokkora dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabâb èparèngè kaghâmpangan è dâlem beragama, èparèngè kaghâmpangan è dâlem aibâdâ, èparèngè kaghâmpangan è dâlem nyembhâ dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è kaodi'ân ka'dinto tadâ' laèn salaèn menambahkan rasa syukur kita dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto jhughân maserrèng membaca astaghfirullah, membaca istighfar-istighfar, nyo'on sapora dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana è dâlem istighfar ka'dinto, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ terbukti bahwa bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto merupakan orèng sè bhâghus. Sabâb è dâlem setiap acara tahlil, è dâlem setiap salastarèna asolat, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ mon maca istighfar ka'dinto lo' ngala' cokop ka abâ' dhibi'. Tadâ' orèng sè istighfar, "Astaghfirullahal adzim," tok. Tapè mestè ètambâi, "Li wa li walidayya wa li jami' ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat." Sadhâjâ orèng sè maca istighfar mestè lèbât dâ' kata-kata, "Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat." Padahal è dâlem kenyataanna, orèng ka'dinto andi' moso, lo' patè lebur ka tatangghâna, lo' patè lebur ka kancana, amoso bi' kancana, amoso bi' sasèra, sadhâjâ bhârâng èkamoso. Tapè secara diam-diam, orèng tersebut ghi' sempet maca'aghi istighfar ghâbây mosona, ghi' sempet maca'aghi istighfar ghâbây tatangghâna, sabâb lèbât dâri kata, "Li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat." Tadâ' dâri bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè maca istighfar, "Li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat illa hadza, ya Allah." Ka'dinto bhunten. Lo' kèra, makè cè' abâji'i, makè cè' bâji'i ka tatangghâna, makè cè' bâji'i ka mosona. Ka'dinto lo' kèra ngoca' illa hadza teppa'na istighfar. Berarti bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto makè dhâhirra amoso, tapè bâtènna ka'dinto aghâdhuwi sambhungan, bâtènna ka'dinto senneng nyapora dâ' kancana, senneng nyapora dâ' bhâlâna, senneng nyapora dâ' orèng-orèng sè padâ Islamma ka'dinto, alhamdulillah. Mèlana tadâ' laèn bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nambâ rasa syukur kita dâ' Ghustè Allah, nambâ istighfar kita dâ' abâ' dhibi', dâ' sadhâjâ bhâlâ ca-kanca sè padâ Islamma, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, tidak mengecualikan moso-moso bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, tidak mengecualikan orèng-orèng sè tidak sependapat bi' bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Mèlana, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto merupakan orèng sè bhâghus, orèng sè afdol, orèng sè bhâghus atèna, sabâb bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ Ka'dinto walaupun nyapora'an, tapè arassa abâ'eng jhubâ'. Walaupun andi' amal bhâghus, tapè arassa amal cè' jhubâ'eng. Walaupun andi' amal sè palèng afdol, tapè arassa amal ka'dinto lako korang malolo. Ka'dinto tadâ' laèn, tadâ' bukan, merupakan tawadu'un orèng Islam, tawadu'un orèng sè iman dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kèrana ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ padâpa' è malem samangkèn, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.